Ee. Ah, wẹ na ni na? Ọse mwẹ ghe mwẹ o. Ah. Mẹ nọ, ke. Ọse mwẹ ghe mwẹ. Ghe mwẹ o, ọse mwẹ. Ẹ kó wọdọ, ẹ o, ẹ gia gie nọ. Ọ ma zi yeye, ó wọdọ, ọ wa fi ọmwa wele. Da ọ ghi mẹmẹ ya. Ó wẹ wa. Kevbe, ya wo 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 ghe. Ivie mudia, wẹ na wa ti wa mianmian mẹ. Una mẹ vbene ima ya khuẹ, vbene ima ya re, vbene ima ya da, vbene ima ya ku lele erhan, ku lele ivbi wẹ. Ao, a rriọ na, wẹ na wa vbe mianmian vbene I te do kha wẹ, ọse nẹ dẹ gbe ọmwa. Ẹgui, rhunmwuda wẹ wa wẹ, uwẹ wa gbe ezi mẹ na nia, ma wẹ emwi dan hiehie, rhunmwuda, ha, I do a nẹ ẹre, sokpan ọkpa nọ, hẹ mwẹ, owọdọ, ọ ma i si. Iwinna bu mwẹ gbe obọ na, iwinna, I do ghọghọ da, I do gba ọghọ ọmọ, I do dọlọ owa yi, I ru ugbẹn eso, mẹ ghẹ zẹ iwinna, winna, winna. Mẹ gha dẹgho, mẹ i sẹtin wẹ mẹ i ra. Ẹmwata. Ọ ma i zi yeye. Ivbi mianmian wẹ. Ẹ ra ya si ẹ. Ma, ẹgui, ọkpa nọ. Kẹdẹ nẹ na kpe mẹ wa yan ẹn tie dan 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 wẹ. Ya wa gba miẹn wẹ yẹghẹ. Vbene wẹ ta ẹre na. Ọ, ẹ ka sẹ ya rhie ye nẹ mẹ a wẹ nẹ na. A wẹ nẹ. Kọ, I miss wẹ, I miss wẹ. Ye wa bẹghe ọmwa wa gbe na piu, I wa gha ma vbe guess nẹ. I wẹ voice ọmwa ni, vbene ọ ya khian ni. I wa khian vbene ọse mwẹ na tie ivie. I wa te mẹ wẹ, wẹ, nene ọse na mu tie vbe ẹre ni o. I wa rre ban, wa rre ban, wa rre. Wẹ wẹ marriage wa disappear once. Eso wẹ wa do fi wẹ ye o, I wa vbe dẹ. Ghe vbe iye mwẹ, iye school, I mwẹ BSc, I mwẹ masters, I ma miẹn iwinna. Ọ nẹ ya ko ya fi degbe. Yọ nọ, ya ọmọ mwẹ wa, yọ wa wẹ imẹ, imẹ wa họn ọmọ dọ. Àwọn ẹ ma kọ ni iwinna. The certificate mẹ, mẹ ma fi kọ bọ. Ma kọ ni iwinna. Mẹ nọ ye school. One month years ni ya le, wa le iwinna miẹn. So ni iwinna rre Nigeria, wa rhie ọnii fua. This is what I'm using to feed myself. Ọwa dey okay o. As for you, wan ẹ gbuẹ. Ọ wẹ ne iwinna, imoto rre, driver rre, everything is there, so forget. Now, ije, ni gba le ni ye. Ẹ o, ẹ o. Ije. Ọsẹ rẹ na. Honey? Honey? Yes, dear. Oh, pa mẹ o. Okay, honey. Honey, la agree o. Iye mwẹ call mwẹ wẹ ne I do miẹn. I wa mianmian tama. No problem. I don't think so, but the way ne ọ wa sound before, I na miẹn wẹ, ọ ya ma dey alright. Okay. Nene ne uwẹ ya khin na. Mummy, uwu wọ ni ye na, mẹ ka zẹ vbe ọkpa na dia. Ẹ ma ta. Wẹ fiafia ma, vbe ọkpa sunu gbọ. Okay. A wẹ ọmwa ni ye ọmọ mwẹ nọ ma. Ẹ gia mu bọ gi. Wẹ so ti ju wẹ wa miss uwu ra wẹ ne a dee. Ẹ ma ta mi. Yes. So, ya wẹ ne wa khian vbe na. Pass the night, then come back tomorrow. Ọni wẹ si. But ọ wẹ pass night ni, wẹ ye ti wọ ni na. Ya ni so give school. Oh, sorry, I almost forgot. You want me here? Ọmọ, emwi ne a ru nian, I ye tie ẹmwẹ mwẹ vbe uwa, u dọ igho ne u ya dẹlẹ emwi fi ọghe iran. Ọni wẹ sẹ, thank you very much. Ama ẹvbo na ghẹ gbe o, mẹ mi bọ ya rre. No problem. Iye mwẹ gui. Wẹ sẹ am. All right. All right. Ya do ahian. Okay. Yeah. Have a nice day. Thank you. You too. Michael. Yeah. Iye. Wa wẹ sẹ ni vẹ. Emwi kherhe mẹ fi ọnrẹn vbe ọhọ yi na. Emwi kherhe ni khin? Ye. Ah, emwi ne kherhe o. O fi werriẹ ye, o fi werriẹ. O fi emwi ne kherhe na, wẹ wa fi ọnrẹn fi ọgbẹn, e je vbe wa ọhọ yi na, ọ wa gu wa gu otọ. Emwi kherhe ni khin? Emwi ọkpọ sẹ wẹ na wẹ ọ vbe mwẹ. Ọkpọ na wa fi ọnrẹn ni khin. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Ọmọ igho na yan agbọn ya fẹ, ọ wa ya yan egbe, ọ wa ya yan egbe ni vbe, wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Afọ wẹ wẹ ẹse, gu mwẹ kpọnmwẹ. Yọ nọ mwẹ, ye kpọnmwẹ Osanobua, I na vbe miẹn ya rhie evba ọmọ. Why not? Sa wẹ ẹse. Ọmọ asosẹ ya koko emọ ni, ọ kẹkẹ ne ọ rhie emọ ni. So anything ma wa wo mwẹ viọ gu, emwi kherhe nọ, imoto ma dẹ mwẹ na, owa ma bọ nọ, egbe ye emọ a kọ mẹ. Ọ, imẹ vbe ghe Sogie. Sogie, ọ rrie school sin. Ẹ, ọ rrie school. Ọ yi mẹ na wẹ gẹgẹ sẹ emwa na ni do miẹn wẹ. Da iran zobọ school ban, ni vbe ya rrie kẹsẹ. Sa wẹ ẹse. Ẹ, oye, a wo mi rhukpa vbe dọn wa. Ẹghẹ a miẹn a rre, a miẹn ọkpa do a wa ru, a wa ru. Ba, gbẹsẹ gbẹdẹ a, na miẹn. Aya o, but ṣé ọ ya do de jẹ yọ wẹ? Yo, wẹ ẹse vbe mwẹ. Ẹ ti ra, ẹghẹ, a mi yo, dọ fo bugbe, mẹ ta se gbọ fo ni. Wẹ ẹse, wẹ ẹse vbe mwẹ. Vbene uwẹ ya ja mẹ, ọmọ gha vbe ja nuẹn vbe. Ọmọ gha ja nuẹn, ọ vbe mwẹ, wẹ ẹse. Ẹhẹn, ye. Ọ kele wẹ, wa tie phone, do, afianma na wa fian. Vbọ sunu na ye ne wa tie mwẹ gẹgẹgẹgẹ a do miẹn na? Vbọ sunu ye? Emwi ne ọ da tie mwẹ vbe nẹ, mẹ ma sọtọ. Ọmọ ọkpa ni wẹ wa rhie khian zẹghẹ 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 ne ọ ma sẹ na ya biẹ ba ẹre. Ọ sẹ nian na ya biẹ ba ẹre. Ye mwẹ na, ye mwẹ na. Ọna ju wẹ wa tie mwẹ vbe phone ye, ọ na wa tie mwẹ gẹgẹgẹ a de do mi do miẹn wẹ. Ọni ma sẹ nọ ye ma. Ọ ma sẹ ne a ya tie wẹ. Ye gu mẹ tama. Osa ọre. Hẹn? Ẹ nọ ma ti ye tie ya ru. Osa ba na ye ẹre ba egbe ti ina hanmwa. Ibiẹlẹlẹ na. Ene ẹko mẹ na la ọna. Iye ma ọmọ ẹko gberra ne ẹko wa dia. Ẹhẹn. Uwẹ ọni ovbi afi uwẹ afi ama. Ah. Okhuo ọmọ la vbe rre, ẹ lọ gbe a. A gha rere biẹ, a na biẹ rọ. Ihọn ye. Ihọn. Ye la, emwi ya ma bọda igbo ma ye. Ẹko ni ẹre mwẹ, ehe mẹ gualọ ne imẹ khian mu. Ẹko ni ẹre mẹ gha miẹn owa fi ẹghẹ ọkpa ni ye khian. Ọ vbe mu lẹ imẹ ra? Ọ vbe mu lẹ imẹ vbe tama mwẹ. Họn, da mọ biọ. Emwi ne uwẹ ma te sẹtin tama imẹ, uwẹ ma te tama ọmwa vbe mọ iye uwẹ. Ye, ọna question na, ọ do ma vẹ ne imẹ. Mẹ ka mẹ kpe unu wẹ dia. Iyo momo na, emwi na wẹ ne ọ ru mwẹ vbe abọ, wẹ maybe anything dey wrong with me. I do gu wẹ guan as my mother. Vbe rhọkpa ẹsunu ye, I'm very okay. Ọ ma very okay. Sokpan, ẹmianmian, I gha mwẹ kemwikemwi ne u lẹ mẹ. Yivi, yivi, ewe rhọkpa ru mwẹ. Ne u sẹ orhiọn koko. Ọmwa ne ọ ka wẹ zẹ ọmwa vbe nọ. Ẹ, ọ ma ihe ne u khare. Ẹvbo yo vbe wẹ tie mẹ ba, ne I wẹ ne I do a khian ghe ye, so ghe a ọ sokọ nẹ vbe sokọ. Da rere biẹ na biẹ rọ. Ye. Imẹ ka biẹ ọkpa. Ne ọ ma dede biẹ ye, ye, ọ ma ye ja ma bẹrẹ de ọkpa. Ẹ gbọ ni. Emwi rhọkpa ero, emwi rhọkpa sunu, sokpan ọkpa nọ. Ọ, emwi ya nọ, emwi rhọkpa na vbe a ghe maybe notice na bu mwẹ. Sokpan emwi rhọkpa sunu, wẹ kudu rre, a fianfian ma. Ma ye ne ko do a khian. Ma ye. From the result I have here, I will, wow, I have a problem. Oh, thank God. But I'm perfectly okay. So what's up? Doctor, my worries are all the same. All the same. She's really okay. No, you get about talking about my brother. Okay? I'm a professional in this job. One, ọna wa ya ẹmwata wẹ a problem rọ, I vbe tama wẹ. A problem, you are both okay. One, the pot ero wa queen, wa queen ero, and secondly, wa ya miẹn egbe yẹghẹ. You understand? Wa tẹtẹ a no bi ẹmwa ọdagbe. What is it? Madam, ẹ fianfian ma. Ma okay. Doctor Wesley. Yeah. Wesley. Wa ẹ mianmian ni kha o. Wesley. Wesley, doctor. Ẹ mianmian ni kha o. Wa lo ye ma o dagbe. No problem. No problem. No problem. Very important though. Very important. Emwi ne imẹ miẹn vbe agbọn kpamọ din o. Erriọ emwi ne agbọn ye. Agbọn dinmwi ye, ye, ye. Agbọn dinmwi. Agbọn dinmwi ye, ye, ye. ọ sunu na, eh? Ọ sunu. Ne uwa ke iwinna rre sẹ, mood ruẹ wa, ọ wa change. Wa wọn wa ghe ọkpa zo. Gu mẹ guan vbọ khin. Iye ghe so wa je na. When the boss in the office na treat me. Wa ye ne wa kha me. Any slight mistake, ọ wa shout. Ọ ya gha shout. Ọ na mi dey challenge me. Honestly speaking, I just feel like quitting that job. Quitting? Honey, ọ ma sẹ vbe ọnii na. Why are you talking like this? Wẹ quit iwinna ugbẹn wa bara na. Wẹ ma ya copy ẹ. Wẹ ghi mẹ winna. I pay school fees. I pay igho owa. Eh? Honey, lao, wa hiẹ lao. Ordinary cinema, the humiliation is too much. The pain is unbearable. I mean, when I arrive, I mean, me, I will need one more, you know, appreciate. Even if me ka uni na te ka wa ghọghọ, ẹghẹ ne ya wa ru, ọ wa shout, ọ wa shout. Mister Uyi, what is this? You are mad, you are crazy. Iye ma fully me office ni. Honey. Honey, ya quit me. I understand. I wa understand enu wa ta na perfectly. But de ma hia ghi iwinna nia. Wẹ ma wẹ vbe iwinna na ma need ẹre. Ẹ te ma understand enu ta because wẹ ke do complain vbe na. Irẹn nẹ wẹ na ni ọ sẹ wẹ kpurhu nẹ. Because I know you to be a very hardworking man. But what can we do now? Ma hia ghi iwinna. You see the problem. Emwi ne ọ si na ma wẹ ne u gu mwẹ a winna. Ena, ena. A di vbe to gu mwẹ a winna since. The responsibility of wa na. Maybe I go wẹ gha vbọ. But we dey winna. I don't even like it. Iba tota ye wa na. Eh? Day by day, ya rhie vbe ni ya lovie. Ya rhie vbe ni ya lovie. I don't even like it. But when you tell you why, I'm not complaining. I want you to sit at home, rest. Eh? I will provide for it. Again, my problem. You know? Mom will think, okay, now we are quitting. I will give it to us. My wife will ask. Honey, wẹ si. Yes. Wẹ si, calm down. As for your boss, eh? Wẹ i ma fian ma. Because e Bible ta wẹ, ọ wẹ orhiọn emwa na gun nẹ, ọ wẹ obọ Osanobua, ọ wẹ ọ yi. Rhunmwuda ọnii, mẹ a mu ẹre ye erhunmwu. Kevbe ne ọ rhirhi a khin, ọmwa i ya ba wẹ oghe ma ẹre o. Ah, emwi kemwi ne ọ rhirhi manipulate ẹre, Osanobua handle ẹre. I understand. I think I even know the sort of change. Really dey. Ya wa anything, ya wa anything must be wrong. Anything really must fault. I don't know what is wrong. Ma wẹ emwi rhọkpa, eni ni agbọn nẹ, ẹghẹ wa ye, egbe sẹ ọmwa mwẹ sọrọ ne wa gbọ vbe office agbọn na, ọ ya ba wẹ oghe ma, then ne do a behave you down. Ya wẹ, I hope give her. Right way, that be me. Ọni. Oye tọlẹ igbe o, anyway. Okay, wa ladian ba, eke ne u rhie mẹ gha ye, u rhie mẹ te go far, no, wẹ te a rre emwa. Thank God you are back. Ya wẹ mẹ. Ala wa. Eh, na. Hey. What you know? Where could you see? Ọmọ ẹgbẹ́ rẹ, don't feel like it at all. You know, I mean, doctor, a result, a test, why can't Yeah, me doctor sha. Doctor, well, I'm 2 months pregnant. Jesus! 2 months pregnant! 2 months pregnant! Tama wẹ nian. Hey, you. Oh, thank you, Jesus. Baba wẹ sẹ. God has done it. Thank you. Thank you, Lord. Wẹ ehi ti ye na ri mẹ wẹ wẹ ni ẹ wẹ. 2 months. Honey, I'm the happiest person today. Same. Hey, Jesus. But, honey, you can by yourself. You can do more than that now. What's in mind? You want ya 2 months. That's why you. Hey, oi, yeah, take me out. Take it. Really? Yes. Oh, and I'm in the real sis, honey. Mo take Mario. Hey, ignore it. There's this new place in Tanjawa discover. Yeah, see, 3D kitchen. Kitchen. Eh? What discover? Eh, mama, what discover? Yes, now, honey. We got me chicken pepper soup in your. Eh, ọma, ignore it. Oh, no, eke ni moto ghi sẹ nẹ vbe ẹvbo na, wẹ khian, okay, I go to celebrate. Right, ẹ ti mọ khian na. Ina ka bo ka bẹ na, hey, yo. Yo. Osanobua nẹ ẹtin, wẹ ma ta, awẹ, ẹ o, ẹ o, I ma celebrate na. Hello? Hello? Hello, kọyọ. Ana hin? Mẹ nọ, mẹ nọ, Uyi nọ. Ah, Uyi. Wẹ na khin na? Kọyọ. Uyi, wa mu ẹn fua. Iye la ẹ gui, ivbi obọ nọ, wẹ ghi winna. Ẹghẹ ne a vbe ya sẹ owa asọn, ugbẹn eso, ivbi a ẹ gui. Ah, erriọ. Ọ wa rhie uke, a rhie uke ne a dee. I ma ghi miẹn wẹ, u wa ye ohanmwẹ gbe mwẹ. Ah, Uyi, wa fi werriẹ mwẹ, u fi werriẹ mwẹ. U fi werriẹ. Iye la, I ma fi werriẹ. Iye mẹ wẹ, iye mẹ wẹ, mẹ yọ vbe nian, iye mẹ wẹ khin. Lahọ. Ẹ, iwinna nọ, iwinna nọ, iwinna nọ, iwinna nọ. Ah. I ghe evba rhie gu mwẹ, u ma vbe rhie gu mwẹ. Ah, Uyi, mwẹ gbe mwẹ oyi. Iye gha rhie gu ẹ. Mẹ a do miẹn uwẹ. Ẹhẹn, wa wo hu wa rhie evba owa. Ah? Iye, ọ di ma wo khan rhie evba, I ma rhie evba e. Iye, mẹ hia ti mu uyi mẹ fua. Ah, Uyi. Ne I wa wu, kẹkẹ ne a dee, mẹ ọkpa nọ, ah? Uyi, wa ye ohanmwẹ gbe mwẹ, Uyi, ohanmwẹ gbe mwẹ. Iye, iye, wẹ sẹ baba e, baba wu nẹ kpẹ e ma ọghọ ni. Baba ya wu mẹ vbe gba ọda wẹ nian. Ẹ gui, I gha rre, I gha rre do miẹn ọye. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Ọ ma, do a vbe rre, ọ ma, I khẹ wẹ o. Ẹ vbe mianmian mwẹ, I khẹ wẹ. Ẹ o, I gha rre. Ẹ viẹ nian. Ah, ya gha u mian na, wẹ do a na mẹ, wẹ, ẹ o, ẹ o, wẹ ghẹ I gha viẹ gu mẹ guan. Wẹ do wẹ u na nian, wo ni mẹ sotọ, ya do miẹn, I gha rre lahọ. Kọye. Ọ ma, ọ ma, yọ, yọ. Ẹ wẹ nẹ, ọ ma. Ta na wẹ I dee, ya do miẹn, ya do miẹn, ya do miẹn, ya do miẹn, I miẹn, I miẹn. Ọ vbe la owa nọ ye ni nẹ, ọ mianmian mwẹ, ẹghẹ irẹn di ye rrọọ. Ọ ma. A gha zẹ khian vbe agbọn, emwi eso gha ghi do gha sunu, a gha ghe yo ghere o, ọ ghi do gha kpa ne ọmwa odi. Emwi a fe sa da fo mwẹ ẹmwẹ na, Osanobua, ọ ma ya rre, Osanobua, ọ ma ya rre, ọ ma ya rre. Rọrọrọ na vbe stay. Osanobua, na nọ nẹ yẹn ma wa vbe ẹmwẹ na, ọ wa vbe gha kua. What is happening? Ọ bu sunu da mẹ na. Okhuo avbe miscarriage na wa ya dee na, Osanobua, wa dee. Oh. Oh my God. Ẹ vbe khian ma gbọn mwẹ. Ẹ vbe khian ma gbọn mwẹ, Osanobua. Ah, Osanobua, Osanobua, vbọ ya rre a? Avbe a nọ nẹ ẹyẹn ma wa mwẹ ẹvbo na. Ẹo, ẹo, this can't be true. Ah, ma ya ye ghi mẹ ti wa wegbe nana da ma. Ka kele ruẹ ghe. Iye mwẹ wa tie mwẹ fo. Ọ wa complain ghi nẹ emwi irẹn. Ọ ma de gbe ọvbokhan mwẹ, ọ miscarriage. Life is a misery. I wa pray ne gha emwi ni o. I pray ne gha emwi ni o. God knows I'm not gonna take it lightly. Otọ vbe ukhunmwu Arigbanma vbe ọ gele a yi mẹ, ọ si ne imẹ ye imẹ gbe. Ọ na gele a yi mẹ. Ọ si palọ, ọ lọghọ, ọ na khin mẹ. I still don't believe it. Ma yayi. I can't believe this. Hello, Jay. Hello. Kọ ye lae. Iye emwi ne ọ sunu. Erha ima miẹn oye. I miẹn ọnrẹn. Ẹgbẹe eko tọ vbe sunu. Vbọzẹ ne emwi na zẹ ba gha ne ukpọmọ ọkpa ni wa mwẹ na? Papa. Ye, ye, wẹ a do a viọ emwi na vbe fo, wa wẹ ne imẹ ghi ru. Wa wẹ ne I khian hẹ. Ẹ i mẹ ọrọre egbe. Ẹ gu ivbi mwẹ, I gha kakabọ ruẹ dinmwi ọta mwẹ, ọta mwẹ. A wa wẹ a fi ekhọe werriẹ, ọ fi ekhọe werriẹ nẹ. Ukpọmọ okhuo ọkpa, ukpọmọ ọkpa ma vbe owa vbe mwẹ, ukpọmọ ọkpa ma vbe owa. Ire na ya ye, erhunmwu inu ina, ẹvbo ne Osanobua ne ọ rherhe ọkpọ mwẹ ya gbe mwẹ orhu. A wa wẹ ke ne ọ fi ekhọe werriẹ egbe mwẹ. Isẹ, isẹ. Ọtẹn mwẹ ghe egbe vbo? Egbe. Ne ọ ghi rẹn ne I wa vbe yọ, wa vbe sọe. Ọlọghọ wa ni zẹ kha, wa vbe yọ sọe. Ẹmwẹ okhuo, ẹmwẹ ọmọ, imẹ emwi ne ọ ghi sunu da ivbi mwẹ. Ọma, Osanobua gbinna nẹ. Isẹ, isẹ ivbi mwẹ. I vbe gba ọghe gbuẹ o lahọ. Gba ọghe gbuẹ, Osanobua ruẹ. Ọzẹkpẹ. Ivbi mwẹ, Osanobua. Osanobua. Ọba ne kue otọ vbe bu wẹ. Te wẹ vẹ mẹ nẹ baba. Ọdọ kpọlọ unu ya bọ mwẹ o. Osanobua. Baba, do kpọlọ unu ya bọ mwẹ. Ya bọ mwẹ. Ọbalọ na bu mẹ baba. Ekhue i mu mwẹ baba, ekhue i mu mwẹ o. Ẹ Jesu ne ọ gele o. Ya bọ mwẹ. Khe ma bẹbẹ na baba, khe ma bẹbẹ. Baba, khe ma bẹbẹ. Khe ma bẹbẹ na. Oni. Mina nọ. Uwẹ vbe mina? Oni mina nọ, iye mwẹ. Iye wa mina miẹn. Vbọ sunu? Iye mwẹ wa mu ovbi odọ. Ọ wẹ ivbi mwẹ ya niẹn. I na wẹ ivbi ọnẹ. Osanobua wa vbe dan. Ivbi ọnẹ. Egbe mina ni wa vbe mina. Ah, ẹmwata. Iye mwẹ wa rhie ehọ. Ọ wẹ iran fian mwẹ kia. Ah. Iye kia mwẹ ne iye. I na wẹ ẹ o. Ọ na wa khu mwẹ khian, khu mwẹ khian, khu mwẹ khian. Ma wẹ na rhunmwuda dekun egbe. Iye wẹ iran fi wẹ kia. Na wẹ mina da yi. Mummy, a wa lerun. A lerun. Bẹghe agbẹ ma gia lerun. Ne gia lerun. Eni Jesu. No, why? Baba, korriọ korriọ ne ọ ghi kpokpo ima, Baba. Egbe. Ma. Lare. Kọe. Ya mu agare vbe owa do ya tota nene, ma tama ruẹ. Iye gu mwẹ guan ne u sẹ ọghe agare. Ọ ma do kha vberriọ. Vbene ima wa ye vbe owa na, ẹko ẹdẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. Ko vbene a ya wu sẹ emọ ẹmẹ, vbene emwi ya ghi ye ne emọ, I ma rẹn, egbe wa wọ mwẹ. Ọ ma ghi de yọ sẹ. Ọ ye mwẹ wẹ, orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹ, wa ghe, I ma ghi ru sẹ vbene a ghi ye, I ma sẹtin ghi mudia ne uwa, zẹ vbene I ye emọ ya mudia ne emọ. Ọ wa rhie mwẹ vbe orhiọn egbe. Iye, ọmwa ọkpa ma i ta wẹ ne I da mwẹ sẹ na, uwa vbe ya ne obọ ruẹ vbe sẹ. I dey okay now, mẹ ma complain. Ne ọ wa okoko ne ọ wa rrọọ, ọ ghi wa si afian erhan ne imẹ na, ọ wu wẹ, u ma rhie okhuo nian, u mwẹ iwinna. Wẹ rre emwa na nian ne imẹ mwa, u khian ẹbọ ye emwa, ọ fi ima fian ọma. I ma vbene imẹ a khian evba ni hẹ, egbe wẹ mẹ nẹ. Iye, ọ ghi iwinna ne ọ rrọọ ni, ọghe ọse mẹ kevbe deba. A na rhie emwi a rhie si iwinna kpa, although ma sẹ evba ne iran ma rhie mwẹ. Ọghe okhuo ne ọ rrọọ ni, imẹ a rhie okhuo, igho gha rre ba, mẹ na mwẹ iwinna, igho i rre. Ẹghẹ ni okhuo i rre, mẹ i viọ iran bu uwẹ a dee, ne uwẹ rhirhi like vbọ, mẹ i rhie la owa. Wẹ wa sẹ ọghe okhuo ne ọ rrọọ rae, ke igho ka rre nẹ, mẹ a mwẹ iwinna ba na, mẹ i rhie okhuo. Kọe. A miẹn emwi ne Osa sẹtin ru. Ọtuẹn vbe a talọ ma mwẹ. A talọ mwẹ wẹ ma mwẹ wẹ, irẹn gha tie wẹ vbe phone, ọ wu mu. Ọ wu vbe do a nẹ emwi irẹn zẹ vbe ọtẹn. Mẹ ma ni mẹ ka bọ akpẹkpẹ lo evba ni. Rhunmwuda anytime ne imẹ ya ye evba ni, ẹmwẹ okhuo, ẹmwẹ iwinna na, ọ wa vbe complain. And vbe big girl vbe nọ, owa ọdọ ye. Ọ ma kẹ ne imẹ a la evba ni all the time. I gha ye evba ni, the same thing ọ wa vbe khama mwẹ na, ọ vbe khama mwẹ. So ọ sẹ na ke wa sia nọ wa, ọni ma miẹn iwe ma ghi ọtiẹn, a vbe gualọ ẹghẹ ne I ya sẹ evba. A gualọ ẹghẹ. Iyọ ni tama ruẹ wẹ, ọ khẹke ne u hẹn, I wẹ ọnii ukpọmọ okhuo ọkpa ne I mwẹ kevbe wẹ ọnii ọtẹn ne okhuo ọkpa kẹkan ne u mwẹ, u mwẹ ọvbehe, wa ghẹ wan ne obọ egbe ne u gha si ẹse ikẹgbe. Ọmọ ẹre, ọ iye, yọ. Wẹ, esagiẹn ọkpa ẹre nọ. Amẹ ọkpa rre agbọn na ne imẹ ya kpẹ ye egbe rre, ne iran gualọ ẹghẹ ya sẹ evba ye ma. Kọe, relax, kọe, ma sẹ owa. A gha zẹ khian vbe agbọn, emwi eso gha ghi do a sunu, a gha ghe yo ghere o, ọ ghi do a kpa ne ọmwa odi. Ọrọ vbe itẹn do, wẹ emwi ne a ma he miẹn, a ma he khian sẹ evba. Osa mwẹ ne u la ọghe o, ẹdun mwẹ ya miẹn emwi ọvbehe. Ya ru na, mẹ ma vbe rre evba si uwẹ. Mẹ ya ke evba ru wẹ si, ma rre evba. Oh, mẹ ti wa busy. U ya ru. Wẹ ni mo wa vbe yu fridge next, ke mo mi. Ẹ na kpọlọ kẹ wẹ ke o ma rre. Ẹ na wẹ ni yo ghe mu uko ni. Ẹ na mudia evba na ghe wẹ. Wẹ ma vbe o ma rre evba. Wa mẹ gbe, mẹ na wẹ gẹgẹ gba, wa mẹ bu wẹ. Ni mẹ ye. Honey, guess what? Honey, guess what? Okay, yeah. Anyway, yeah, I made doctor. So, you don't need the test. Tested positive. Oh, baba wẹ si. Baba. Mẹ ka họn wẹ. Baba wẹ si o. I na họn wẹ na, ẹ i lele emwi ne I ye mwẹ ta, ẹ i lele emwi ne agbọn ta. Mọ emwi ne imẹ kun, mọ ọmwa na yọ. Wow, I'm so happy. Ẹ la o, kẹ na kpa. Ma wi unu wẹ, ma wi unu. Awo ko na, ẹ i kpolo, ẹ i kpolo. No, honey, my seven, honey, na. I can still do all this things. Yeah, I know. Ya stress ọmwa gbe. Wọ ya ẹ. Dàbọ̀ kú ẹ. Ya wẹ. So, ẹ ma wa sunu nia ẹ. Sia, ẹ lè báyìí. Bọ ya ni last. Ya arrange báyìí. Ẹ ya. Ká lè bẹ nọ. Ya wa lè báyìí mọ. Ya lè ya o. Ẹ wa te o. Papa mẹ na o. Ye ya lè báyìí na ye. Ya wẹ, ẹ wọ lè ya o. gbe. Ọye, oyi na. Ẹ o. Mẹ ma vbe do ne uwa wa nẹ mwẹ. Ha? Do kpọnmwẹ wẹ. A gele wo vbe ọkhan kherhe gbe guan vbe odo, ọ ma fẹ mẹ. Ye la ẹgui. Oye nọ. Ẹro wa rre iwinna. La wa do ta khọ ye. Dẹkugbe. Vbene uwa kherhe sẹ na, u dẹdẹ riọ. Mẹ na ghe wẹ wẹwẹrẹ ne ovbi ọkhan kherhe vbe a na khin na. I ma wẹ ovbi ọkhan kherhe ne ọ gbe guan vbe odo khin. Igho te uwu vbe uhunmwu. Wẹ wa te ye ege gu ọmọ ye owa. Ne ọ ma ye ne ọ biẹ ẹre. Ye, emwi ne u ta na nia, udu ma vẹ ne imẹ. Ha? Owẹ ẹ i khin. Ọmọ na guan kan na na, ovbi uwẹ ẹre nọ, ọ na vbiẹ ọdafẹn mẹ. Iran miẹn ọmọ ne u biẹ hẹ. Aye. Ẹ o, ọmọ ne I biẹ, ẹnẹ mwẹ. Ye, iwinna nọ, ẹ mọ gbe nẹghẹ nẹ o, iwinna nọ yo ẹre nọ. Ghẹ gue, ẹ gu ghẹ ma do a nẹ mwẹ wẹ, I miẹn obọ ẹre nọ, kevbikevbi ne I rhirhi a na wa mwẹ ru. Ne ọ ye ohu ya mu ẹre la unu ye, ye obọ ya gu ekhọe la. La odọ. Ẹzọ la wẹ gbe. Ye vbe na khin na, vbe na khin na ye, vbe a ru na, vbe a ru. Ne u ya la wẹ ovbi mwẹ, ọ ma ghi rẹn di yẹn mwẹ ye. Ye mọ. I ma do wẹ gbe wẹ rrie emwa na, I miẹn uwa rhọkpọrhọkpa. Ukpokpo na gbe iyale, ọ rhie iyeke kugbe iyawo. Emwi ne ọ ma gia yan vbe aka gba, ẹ gia yan zagba. Uwẹ, ọ suẹn egbe. Ovbi ẹre tama vbe ise mwa. Wa vbe tie nana. Ha? Ukpokpo na ya bugbe na, ọ bugbe ne imẹ. Iye! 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 Iye babo! Iye! Iye! Nọdẹ! I ma rre owa. U na rre owa mwẹ. U na rre ovbi ọvbokhan, u na rre ovbi agbọn, ta rre ovbi agbọn gbiẹ. U na tie azọ, u na tie oso. Eni ma da mwẹ, u na kpo vbe ma na sunu ọvbokhan mwẹ. Wẹ ne imẹ gu wẹ guan, u ghi mẹ ma na hospital, a wa admit ẹre. Wa ru, ọ bu obọ wẹ a, Uyi. Ọ wẹ do gbe mwẹ a, do gbe mwẹ. Iye, I ma rre do gbuẹ. Do gbe mwẹ. Iye, I ma rre do gbuẹ, I ma rre do gbuẹ sọ. Wa rre do ru. Ọni mẹ ne uwẹ yin ni ẹ ma nia. Ọvbokhan imẹ ne ọ wa ma, kẹkẹ condition ne ọ wa ye ne ọ na wa sua ẹre. Imẹ gu wẹ guan, ọvbokhan imẹ wa miscarriage. Ma miẹn uyinmwẹ ne u yin ne ọ ma de yọ nii. Ọnii ọghe iye ọvbokhan ruẹn, vbe ọvbokhan ruẹn vbe uwẹ. Ne ogieva, ọnii mwẹ egbe na, a ma mwẹ te ọ han biẹ. A ma te ọ han yọn kua. Ọ mu ẹn rhia ne, ma miẹn ukpebo ne ọ mu gua aro nii. Ọ gha la hin uwa ore, wa rẹn ne u ye. U ma rẹn ne u ye. I te kpakpa ne a la hin uwa ore, Uyi. Ma miẹn ọvbokhan nii ne u miẹn nii. Ovbi ọkhan kherhe ne u miẹn nii, ne ọ gbe guan vbe odọ nii. Ne ọ ke rhu owa, ọmọ ọkpa ne ọ mu ebiẹ nii. Ọ re ọmwa ba ẹre, ne ẹkun gha dee. A, Uyi, eo, ọ fi wẹ rre wẹ yẹ nẹ. Ọ hin ọkua, hin ọkua, ọ hin ọkua, hin ọkua. Inugba, ọ hin ọkua. A ti ka. Eba mẹ do bẹghe odẹ ne uwẹ mudia ye vbe agbọn mẹ wẹ. Agbọn, stand wẹ vbe agbọn mẹ ne uwẹ ya mu mẹ agbọn rhia wa. Wẹ gualọ happiness mẹ, ya gbe uyi nọ ẹkẹ na kpa, iye ghẹ la vbe owa o. Ghẹ i rrie owa mwẹ, I ma ho ne I ghi miẹn mwẹ vbe owa mwẹ, wa gualọ igho tie mwẹ before I rhie igho guẹ vbe owa. Wa ye la mwẹ owa, ya ra kita nuẹn. I tama wẹ nẹ o. Ni la owa. I tama wẹ nẹ. Wẹ ni la owa. Wa la mwẹ owa, ya ra kita nuẹn. Udu uda ni. I tama wẹ nẹ. Ẹ la mwẹ owa o. Udu uda ni. Ẹ la mwẹ owa. Gu mwẹ tama wẹ, Uyi. I te kpakpa ne a la hin uwa rre nẹ, wa rẹn ne u ye. Wa ru wẹ da do wa mwẹ. Ẹ kita ra nuẹn. A ma biẹ ba ẹre, ọ nu mọmọ gun na ọmwa ne biẹ ni. Ọ nu mọmọ gun na ọmwa ne biẹ. Ne ke wi ọmwa, ọmwa ọ hin ọkua, ọmwa ọ hin ọkua, ọmwa ọ hin ọkua. Inugba ọmwa ne ọ hin ọkua. Ẹ miẹn wẹ, ọ khian khẹ ne ọ wu na lẹdẹ kẹkẹ. Ọ hin ọkua, ọ hin ọkua. Ọ sẹ uwa ye, wa ho uwa. Ẹdẹ ne ọ ma egbe, ọ ye bun. Vbọ khin? Ne uwa sẹ ma sẹ mudu wẹ wa nọ, uwa ẹdẹ ma. Ivie. Ọsẹ, ne imẹ ye na, amẹ ovbi ẹki ọnii mẹ. Eh? Ẹ o, ekesi mẹ. Ọ wọ ọsẹsẹ ọghe Sarah vbe Bible. At least, Sarah, ọ ma dede ama yeye Isaac kere. Ọ ghi mẹ, mẹ ama. Mẹ ke kha wẹ Jack, ama wẹ Robinson. Ọ flush. Emwi hia ma. Ne uwa ta. Ivie. Uwa tama mẹ na. Akun. Enu wa ta si na, ọdafẹn wẹ, wa ghi find out yọ, wa ghi khian ẹre na. Awa, ya nọ ya ẹre. The hospital ọkpa mama ẹre yo. The doctor ni mama ẹre miẹn. All they keep saying wẹ, mama ọghọ mwẹ, you are medically okay. So, ọkpa nọ, emwi sẹ okue miscarriage. I ma rẹn, ma ọse mwẹ. My sister, just calm yourself down. One, vbene uwẹ ghi tae na, how can I find a solution to this problem? Solution? Yes, na find the cause of it. Ọ dọghọ nọ. Ẹ o, mẹ wa emwa ne imẹ wa ye ne ọ wa gu ẹki na na. Iye mwẹ vbe ya owa mwẹ, obi a ma khuia vbe problem ye na. Obi a ma khuia ye ye. Ivie, ọ khẹke ne u gua ne u te emwi ne uwẹ ta na nọ. Ẹ ma vbene uwẹ ya guan na wẹ ghe ọmwa ne ọ si problem wẹ. You have to find the solution first. Find out the cause of the problem. U ke a miẹn obọ da iran. Eh? U miẹn obọ kpa da iran nẹ, obọ nene, ọ bu wẹ dee. Hospital rọ ni ma issue. I vbe ye church. Emwi ọkpa ni hia vbe ru. I ma ebe na mi ya rọ. I ma miẹn ru. Ghe na gualọ otọ ẹre. Sonia, ẹmwẹ. Ọmọ prophet ọkpa ni a rhie wẹ a rrie. Yes. Ma bẹghe na, bẹghe vbene wa bu owa ye na nọ. U na wa sa amẹ yọ. Atiku bẹghe emwi hia ne ọ rre tota nọ. Rhie ọvbo na wa rre. A wẹ ọ miẹn erhan miri. Ọ wa bẹghe wẹ nian, ọ wa ke emwa, vbene ẹdẹ na wa biẹ, ọ bẹghe ne iran fẹ. Ọ ma ghi wẹ ne ọ khin rre Nigeria rre ẹvbo na o, ke ka kude ke ne ọ khin, ọ mu ẹn ladian. Ẹ yọ sẹ. Ya miẹn afi wẹ ne ọ rrọọ. Ẹ worry. Ọse mwẹ, anything na wẹ ne imẹ ru na, I wa ru. Sokpan mẹ miẹn ọdafẹn vbe problem ye na. I rhan mu egbe ne iran ru anything, ya lele wẹ. Are you serious? Serious. Are you ready? We are ready, ma baba, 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 baba. I wa lele wẹ. Okay. Sokpan mẹ akhuẹ, because I ma vbe ọkpọn na nẹ. A customer do mu baba na baba. Na ne wẹ gbe ba yan pack ye, yo di ba na. Akhuẹ by 12. Uwẹ ni ta. Akhuẹ. Ẹgun mẹ a ghẹ wẹ, ẹ wẹ call wẹ. Obẹ wo kpọn vodo. Wẹ sọ sẹ. Call. Wẹ sẹ, I do a rrie owẹ ya rrie owẹ. Mi, nu wa ta na. Rhie miẹn o, Osanobua. Wẹ sẹ, ma na. A rrie owẹ sẹ. Iye mi. Vbe ighogho nẹ na wa Osanobua vbe ẹtin vbe gbe owẹ. Ọ rhie ọdọ nẹ, ọdafẹn ẹre mwẹ igho, ọ wa vbe rhan ma. La o. Uhunmwu wa ya mu emwi uwa mama, wa si viẹ ẹmwẹ, ivie wan ni mẹ wa si ẹmwẹ o. Ha. Ọ ka vbe surprise mẹ sha. So na wa rhie ma wẹ, iye mẹ deba iye uwẹ, ọ wa ya gbọn ma lọ ise ma kẹghe ma dee. Mẹ ma believe avbe mwẹ. Imẹ i find out wẹ iran eva na, ọ wa sẹ problem ọ wẹ wa ye since then. Imẹ shock. Eh? So wẹ ne imẹ wa rhie obọ ne iran sẹ? Wẹ ne imẹ wa, I make sure wẹ agbọn ma, usẹ ma si iran, ọmwa ne ma gbe iran. Oh, iran pay me back with evil. Azẹn ọnii, ma azẹn. Azẹn mẹ ọmwa ne ọ ru iyobọ nẹ. Iran ma rẹn yeye. Upon everything ne ima ru nian na, de emwi ọkpa ni iye mwẹ wẹ ne imẹ ru, ne ima ru nẹ. A de emwi ọkpa ne uwẹ, ne iye uwẹ wẹ u ru nẹ, ne u ma ru ne iye uwẹ. Iran wẹ na tie team together na, wẹ ne iran cause my tears now all the time. Ai, mẹ ma believe avbe mẹ. Wẹ ne iran wa zin egbe. I'm so happy Osanobua expose you. Understand? Yeah. Ihe wa tama uwẹ na. Ke na wa kpa, iyo ni eva si gate ni wẹ. Henceforth, I na die owa na, I na do miẹn iye mwẹ ọ iye uwẹ, irẹn ọ concern uwẹ nẹ o. I na do miẹn iye mwẹ ọ iye uwẹ, ne u ta ye owa na, u gu iran guan, iran la owa na yeye. Uwa lẹ nene. Ọni wẹ ne de border. E gate ni ọ sikẹ gbe. Iran area na, iran emwi ne gbe yo gu iran ka area na. Since iran fi iran ti mu mi agbọn ria, mẹ a de khama iran wẹ mẹ. Osanobua wẹ sẹ rẹ ọma. Anytime iran miẹn iye mwẹ vbe idunna, ọ a i na miẹn iye owa ne ọ ma ma, i na miẹn vbe idunna, wẹ ne ẹvbo ne a vbe nia ru iran re. Iran si iran bolo, iran si iran sẹ guaba. Iran ru iran re, a wa zẹ opi dan. Iran do afọn miẹn tie, iran love, iran love iran, iran love mwẹ, love mwẹ, love mwẹ, mẹ ghi ye mwẹ ghẹ, azẹ nọ, opi. Ẹ ghi ya owa mwẹ yan ikha, azẹn ọtiẹn ogiavan ke owo. Mẹ a vbe khama ẹsẹ yẹ. Ọna ba wẹ, irẹn mu. Emu. Ọ ghi ring nẹ, ọ ring, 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 irẹn mu. Ha? Gia vbe kha ghi irẹn rre evba. Ẹghẹ na rhirhi vbe ya sẹ evba na vbe de phone yi, a na vbe ghe miss call vbọ. A vbe call werriegbe, iran call. Ha? Ọ ghi sunu da iran na. Osanobua ne ọ gie egbe rran, ọ ne ọ gie gha ne ọ ma o. Ha? Ọ ring ni, iran ma mu. Osanobua, Osanobua ne ọ gie gha ne ọ ma. Ẹghẹ vbene ọ ye, da khuẹ ghi nọ. Ya rhie khian ni ya gualọ iran. Iran ghe emwi ne ọ si ẹre ne iran ma na mu efun. A, emwi ne ọ ghi sunu da iran. Ba nọ mwẹ tuan, gie egbe rran iran o. Ma mu. Agbọndinmwi ye, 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 agbọndinmwi. Agbọndinmwi ye, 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 o, agbọndinmwi. Ivie, Ivie. Ivie. Kọye. Yes, okay. Kọye. La, Ivie ye, Ivie, yes, okay. Ẹ wo wa. Ma ghi brother gbe staircase ba, ọ la wa nẹ. Ọ ma te khama mwẹ ghi ya pack yẹn, ma te vbe khama mwẹ. Ya je. Ivie. Yes, okay. Yes, okay. Ẹdẹ ne ọ ma egbe, Ivie. Ọ ye Ivie. A gha ru emwi vbe ne agbọn, ọ kẹkẹ ne a gha ru ẹre. Yes, okay. Ne a ghẹ do miẹn emwi ne a ma ru sẹ, ẹ i sẹ esi o. Ivie ọ gha te kunu ni kpakpa na ẹmwẹ ne kọle ye. Iwẹdẹ ne ọ ma egbe vbe ne agbọn, ọ ye bu sẹ o. A gha ru emwi vbe ne agbọn, ọ kẹkẹ ne a gha ru ẹre sẹ. Ne a ghẹ do miẹn emwi ne a ma ru sẹ, ẹ i sẹ esi o. Ivie ọ gha te kunu ni kpakpa na ẹmwẹ ne kọle ye. Agbọndinmwi ye, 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 agbọndinmwi. Agbọndinmwi ye, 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 o, agbọndinmwi. Mama, wẹ ru owa? Ọna khuo threaten mẹ. Ẹ i threaten. Ah, a ma gha sobọ ba na, mẹ te wẹ ru owa, mẹ te wẹ wẹ la owa. You know, eh? What's wrong? What about my business? U bẹghe vbe la uda, mẹ gha họn obọ tama ẹgbẹ, a da wa la, a da wa la owa na. Ọ wa sobọ wẹ ku, mẹ ma i lẹga ni ya kere, u ma i ma, i ma oni mi ọmwa ni. Ẹdọ vbe do gu mwẹ ke ku nẹ. Ni gigi ọ. Na ma ne business lọ. Ọ wa zẹ na mu wa. Iran tie azẹn agbegbe iran wẹ gbọlọ ni. Ọ i kan mwẹ kan wẹ. Ivie, wẹ i khu mẹ vbe uwẹ. Ha? Uwa ghi mu ima zẹ na ni ma obọ, ni ma obọ vbe. Ha? Te uwẹ i wa va mẹ egbe rhie emwi ne ima kpa ma eva yọ. Hey, hey. Madam, imẹ emwi ne a ya gu ẹre guan. Mẹ ma eke na la gu egbe mwa vbene uwẹ ye, ma eke na la gu uwa guan. I ma tama yu ni I ke ya tae, lahọ vbe wẹ ne mwẹ ku rre. Iya, a sẹ kpokpo wẹ zẹ ọmọ vbe ẹkun a? Ẹdẹ ọmọ vbe ẹkun. Nene a sẹ wa ti, ẹmwẹ mwẹ ọ. Lahọ, hẹn. Ivie, te uwẹ ghi mianmian ghi mu gie uwẹ a? Ẹ i mẹ mwẹ. Ne uwa ọdafẹn wẹ, uwa ọdafẹn wẹ, ne a ghi mu ima vbe iyaazẹn. Iya, te I mu uwa zẹn a? Ne a mu ima vbe iyaazẹn. Ẹ wa khian, ẹ wa khin. Come, madam. Ala, you know how you are. Ẹ ma ta. Wẹ na wa vbe kha ya. Ọ wu ladian. Iye ma vbe ye wu ladian. Iye mi vbe ọgọ bi mẹ ye ladian, ladian ti ta lẹ mẹ ladian, ladian, ladian. Ya ju owa rre gbere o. Ya gbere ju owa rre, ma ya rre ma. Eni khian ru ẹre, wa ta so wa. Ne a rrie owa. Wa tua wẹ ne a rrie owa. Ladian nu wa, ẹ wọ sẹ ladian. A khian, ẹ nọ ye, ija. Ẹ nọ ye, anọ, iyọmwa, iyọmwa nọ khin. Ivie. Ẹ o gualọ wa. La khian, madam, ma i gualọ. Ivie, lele mẹ nọ. Ẹ o, iwẹ ma khian. Ija. Ẹghẹ ẹko ne uwa si wọn, ọmọ mwẹ wa vbe gualọ uwa gbe. Ma biẹ mama, ma biẹ mama. Imẹ nẹ ne ọ sẹlẹ ọ gualọ, ya hanmwa nẹ ọ rhie, ọ sẹ vbe na ivin. Let's go inside. Wẹ na kpa imẹ. Wo do alo gie. Emwi ne I miẹn na, ọ sẹ mwẹ egbe ne iran mẹ te zin egbe ẹre. Ovbi mwẹ vbe ọdafẹn ọnrẹn, iran ba mwẹ ọvbokhan, iran wẹ imẹ ọre ọ gbele iran ọmọ ẹre. I gha rẹn ọkpa gha rẹn eva, but I gha te na sẹ mwẹ egbe. I ma na rẹn ọkpa, I ma rẹn eva, okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi mwẹ obọ vbe emwi ne ọ sunu da ovbi mwẹ na, ya kevbe ọdafẹn ọnrẹn. Eke ne ọ rhirhi a ye, asọn vbe avan ne miẹn gba ro. Ẹ gie okuesa gie fo vbe owa ẹre. Ye gha kẹtin kpa de ye ẹtin, erha umo gha kẹtin kpa de ye ẹtin. Ọ gha wan mẹ, ọ khian uwu khian emianmwẹ. Ovẹn ne ọ yun na gha de kan, ọ khian uwu khian emianmwẹ. Emwi ke ne ọ rhirhi sobọ mu ghẹ gie ẹdin ne odẹ nẹ, ẹ gie eve fo vbe owa ẹre. Eke ne ọmwa ni rhirhi a ye, ẹ gie ẹmwẹ ọfurre. Erriọ khian gha ye. David, wẹ, unu wa ghi mẹ na, I wa tie ẹmwata Osanobua ma mwẹ, egbe agbọn na wọ mwẹ. Egbe agbọn na wọ mwẹ, wẹ, iwinna i mwẹ, okhuo i mwẹ, ọmọ i mwẹ. Edi iwinna na vbe rre vbe akhuẹ nian, I ma rẹn, eni mẹ wa gu wẹ guan na rẹn. Ọ wa rrọọ mwẹ orhiọn ne I wa ya de ye ẹzẹ ni gbe egbe mwa. Ah, Osanobua mwẹ wẹ, God forbid. Egbe wa gu guan vberriọ ni. Bros, vbe egbe agbọn wọ mwẹ. Eni mẹ wa kpọlọ sẹ na, iye mẹ, ọ ye le eni mẹ re, ọ ye fian evbare eni mẹ. I wa mwẹ ya mwẹ imoto, iran biẹlẹ, iran mwẹ owa. Eni mẹ wa ye sẹ na, ototọ iye mẹ mẹ ye ye. Egbe, agbọn ni khin. Egbe, I understand, ẹ te ma understand. Sokpan, a i miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Emwi ne a ma miẹn vbe agbọn na dẹ, a ma khian sẹ evba. Ọ ghe erha iye uẹ koko, erha iye uẹ rọnmwẹ na, iye uẹ na, normal thing nọ, emwi ya gha ma, wẹ a vbe do a koko iye uwẹ. Ẹ o mudia mẹ ne uwẹ ọta kpa. Dede ne uwẹ tota, u na tota, u na ru ẹre, ne u gualọ eke ne problem na ya ke. Wa tota, wa fi obọ khakhara, wa ta vbe wa gbe wa ru. Bros. Emwi gheghe sunu. Bros, ọmọ ne ọ mwẹ igho, ọ zẹ ọghọbo. Igho ma gu mwẹ, ma wẹ ya rrie ọghọbo ne I ya gualọ otọ emwi ne ọ ru mwẹ. Eh? Igho i rrọọ. Emwa na, ọ wa ni vbe agbọn na get emwi ya rrọọ. Igho emwi ya vbe agbọn na, Osanobua khian wẹ sẹ nọ, ẹ miẹn wẹ 10 kọbọ. Ọ wẹ ọ yẹn nẹ, eni a nẹ wẹ rrie akhuẹ, ya rrie vbe miẹn pastor nọ. Kọmwakọmwa ne ọ ghi si problem ne ya fẹfẹfẹ ne ọ rre otọ. Ọ ta lọe, do okpia si, do okhuo si, anybody ọ ta, de erhuan na o, efa sian o, mẹ a gu wẹ, wa gba wẹ kugbe. Before you know it, emwi ya ma. Ẹ ne uwa gha tota emwa na do a zi otọ. The pastor? Yes, a pastor na. A gian gidi dan. Ọ bẹghe emwi ne ọ ra wan. Vbene ọ ta ẹre. So, ghẹ wọ akhuẹ. Mẹ a di, mẹ a wọ igualọ vbe kherhe ne u ya te gbe. Vbene uwa ta na. Ẹ ghi sẹ gbe ore dẹ. Wa rhie igho mẹ ne u sobọ ye ẹkpo ne uwa rhie igho. Igho ne uwa de vbe akhuẹ, igho rhọkpa ma lele, ẹ di wẹ igho vbe ne igho vbe. Akhuẹ a de, ẹ gha sẹ gbe udan ne ima na. David, calm down. Ya rhie oni pastor. Doctor! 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 This way. This way. Doctor! Vbe ne a ma na rherhe mu esagiẹn ne ọmọ nii na, I'm afraid we might lose her. We might lose her. Oh, Jesus, I'm... Doctor. In that case, see me, ma. Oh. See me. Yes, come in. Doctor, owó ló mú. Sit down. No. Yes, sir. Abu. Mr. Oye, my brother. The test ni ma result na dẹ. Oh. But I'm afraid, okhian saba mu esagiẹn ne ọmọ nii. What? How do you mean? Why, how? Esagiẹn uwa ọmọ nii ma match. Doctor, you get me. But, ma understand. Wẹ ya mẹ wẹ mọ biẹ ọmọ ria. No, no, no. Ẹi ya ka, my brother. Ẹi ya ka, sokpan ọkpa nọ. Okhian saba mu esagiẹn ne ọmọ nii, rhunmwuda blood uwa eva ma match. Doctor, can I see the results? That's the result. Sure. Doctor, I don't believe this. I think you Yeah, yeah, well. You might be, you can accept the results now. Why would you call the test now, doctor? Brother, I have done it over and over. So it's now left for you. We are way more research. Ovbi mẹ, my own daughter, ọmọ, iye, I married mother legitimate. Te ma miẹn egbe. Oh, well, anyhow, Wesley, sorry for the argument. I'll get back to you, Wesley. Ah, the earlier the better. The way we can. Thank you very much, Wesley. Agbọndinmwi ye, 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 agbọndinmwi. Agbọndinmwi ye, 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 o. Iran mwẹ ne uwa khare. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne I ho khama uwa wẹẹ, Osa ne ọ dua ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi, ẹ i ye egbe mu ne ọ ghẹ ye. Rhunmwuda ọna, wa vbe gia lele. Rhunmwuda erhunmwu Jesu ya suẹn, erhunmwu ya mu ẹre. Wa vbe fọlọ, wa gia lele. Vbe eni Osa ne erha, Osa ọnọma ọkpẹn nọ wan ẹn. Baba ne Baba ma kun ẹn ma ruẹ Baba, ọ bi tuan. I wẹ ne iran ku ẹre Baba, a ti ka do wẹ egbe Baba. Kemwikemwi ne ọ i mu ẹkun iran Baba, Baba ne Baba, ye ẹtin ruẹ ya ma vbe eni Jesu Kristi ne Ọmọ. Baba ne Baba, gbe owa mẹ ma Baba vbe eni Jesu Kristi ne Ọmọ. Malaka ye bo so kaya Baba. Ibrahim ye bo so kaya Baba. Maya kale bo so kaya Baba. Maja kalaba seke ye bo so daba hiba kalaba seke ye bo. Alaka si kalaba seke ye bo. Thank you, Jesus. Orukhọ. 1 hour. Orukhọ, orukhọ. Brother Egbe. Pastor. Emwi ne ọ lọghọ lọghọ ne u ye ke otọ a dee, ọ ye obọ ya sẹ. Orukhọ rrọọ unu, ne ọ si ọlọghọmwa ne u khian. Pastor, I i mwẹ orukhọ. U gha mu ẹmwẹ Osa. Ẹ o, Pastor. A i mu ẹmwẹ Osa. I ma mu ẹmwẹ, I ma. U wẹ a kha wẹ ghe ta. Orukhọ rhọkpa i rrọọ ni ru. Obọ ya sẹ ne ọ lọghọ na. Osa ni gama ye kue mu ẹdẹ. Abẹrẹ ukhurọ unu, ne ọ si ọlọghọmwa ne u ye. I gha ru ne u gha rrie owa. Wa iso wa wu tota, u ro ẹdinmwi. Eke u na wa bẹghe ko. Kevbe wẹ, u gha yerre, u kpa, u inu ẹka ma agbọn ka. Vbene u ma na miẹn kue, ẹdẹ akpọn wẹ, I Erriọ ye. Wa ho nẹ, a fi wẹ rre gha rre ada agbọn wẹ. Ne agbọn wẹ vbe ke na ye ẹnẹẹnẹ. U ye obọ wẹ kue. Wa ho na, a do ma mwẹ, ọ wẹ arọ. Egbe, ne a miẹn past man na, vbene u miẹn ọẹn na. Ọ gha wẹ ne ẹdẹ gbe ẹdẹ gbe, ọ wẹ ne ẹdẹ mu. Vbene ọ ta ẹmwẹ erriọ ye, ka bọ a rrie owa ne u ya ru ehọ ruẹ ghe, de emwi eso rrọọ ne ẹghẹ ne ọ kpẹre. Ne u ya tama agbọn ne ọ ta ẹre na, ke ọ vbene u miẹn na, iran ọmọ Osanobua ne ọ rre uwu ọ guan na, ọ na. Wẹ ma rẹn mẹ, owa rhọkpa i rrọọ, imẹ a wo, ma kene I khama. I te rẹn wẹ sokpan, ọ ma kpẹgbe ne imẹ gbe. So, ya orhiọn wẹ ghe. Boy, wẹ ne wa ghe wẹ na, wa ya unu ẹ kha ke unu vbiẹ re. Vbene ya i bu ẹwa, i gbegbe wa. Abiẹsogie, da Abiẹsogie na. Ọni, mi ma understand enu wẹ ta na. I ma understand ẹ at all. O ma nu guan. Iwo, gba mu wẹ, wẹ Abiẹsogie na. Mi ma understand the question wẹ do ane mẹ. Wẹ gbọ o. Ya wẹ mi gbe wa. Ya wẹ mi gbe wa. Iwe, u wa. Iwe ni, iwe ni, ayo tọla. Iwe Osanobua. Abare, abare. Iye, na ime tọ Osanobua. Awa nọ ne wa la, la. U gẹgẹ. Abare ba. Madam, ọ sunu wa gualọ. Ima wa ima rẹ so gie, ima na wẹ ima. Wa la wa. Egbe na wẹ imẹ ne khian ta. Ugbẹn na pastor nọ. De pastor ya vbe ke kunu wa. Osanobua. Okhuo igbe sa wa rọ sọkota. Ya yi gha ni ọkpa. Madam. Okhuo ọ wa de na. Okhuo ne ọ wa de ye owa na. Ọ nọ wẹ ọ nọ Abiẹsogie na. Wẹ ni gha re. Ẹyẹ mẹ Abiẹsogie na. Yẹn nọ. Yo, mẹ wo bia mẹ ni mẹ Abiẹsogie na. Ọba mwẹ. Eni ya rhie, ọ si ma rre na. Good. Uwẹ wa kakabọ wẹ mẹ nia, ọ sẹ ma vbe a khin kpo yọ khan dee. And I do finish school nẹ, I ma miẹn iwinna. Uwẹ ne emwi ya ye mẹ nia, eh? I gha gu okhuo guan, irẹn wẹ, ẹmwẹ irẹn kue yọ mwẹ. Ọna mẹ, mẹ họn, dọnọ wẹ, ọ nọ Abiẹsogie na, ẹ ọ to kha ni tama mẹ na. Ọ sẹ mwẹ na do rhie mwẹ ladian, ọ do rhie mwẹ gha rrie ọghe pastor. E pastor na do miẹn otọ ẹre ya fẹ. Ọ na wẹ ne iran dee, ne I do ye unu ya te emwi ne ima vbe ivie gha ru. Ọ na wẹ ne ọ dọ mwẹ ma wan dee. Jesus! Ọ ma dee. Ivie! Make I now confess ne emwi ya. Ọrọre mwẹ la ọ. Ivie! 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 Does this mean you have kept those things from me for long? Ivie, ọni ni ma wẹ, igbe ya wa ki. Una ko to to we do wa me. Emwi ya rọn sunu na, ẹ ọ gha bọ, iwinna esu, ẹ i na mwẹ. This is spiritual. Ọ wẹ na ti mu ẹre ni mẹ, mu ama mẹ. Ide wẹ ya lua. Ẹ mi ye jima. Emwi ne ọ sunu na, egbe imẹ, ẹ ọ na sunu. Emwi ne ọ sunu da mẹ, ne imẹ ma sẹtin dọlọ yi, ẹ ọ si otighi vbe oyan gha na ya. Ẹghẹ ne imẹ na wan dee, ọtẹn mwẹ ne okpia, ma wẹ gba vbe wegbe rre. Iye, iye ugbe wa, iye ugbe wa, iye ugbe wa. Wa tama mwẹ o. Iwẹ wẹ gbe na ma wẹ ikusẹ. Avbe ọmwa ne ma wẹ ẹmwẹ ne igbo ye gẹdẹgbẹ. Wa ta ladian ne egbe aro mwẹ wẹ tobọ uwẹ ko khian vbe rhie ne uwẹ. La wo wo ya bọ mwẹ la o. Wẹ mẹ mi akwa wẹ u la, u mẹ mi akwa u la. La, lahọ, lahọ. La, iro nu khama mwẹ, nu wẹ yan khama mwẹ wẹ, emwi ne ọ sunu na, u khian khama ọmwa rhọkpa. La, lahọ. Emwi ne ọ sunu na, I tama ọmwa rhọkpa ẹdẹ ne a ta ladian ẹdẹ ne I khian wu. I ma tama ruẹ, na wẹ, ọ gha rhie ẹre sẹdẹ. Wẹ na ni rhie ibe wẹ ni. I na khama wẹ ya dee. Ẹghẹ ne ya dee. Ẹ wa sa. Ẹ na. Ẹ na khian dee. Ya dee. Ẹ, wẹ sẹ, ọtẹn na da. Khama mwẹ, vbe u gualọ. Ya te wẹ vbe de pesa vbe pesa, sokpan ne dẹgbẹ ni ewu. Ọni ye ni ọ, ye ni o, my extra, my ma. Ẹ wẹ. Ọlọre ma wẹ Esu, ovbi Esu, deba Jesu, ọ wa rhie ogun ẹkẹdẹ na dee. Ọni, Ivie, wẹ problem mẹ kẹrẹ ni a do ma hama mẹ, u na gu mẹ accuse yi mẹ. Ẹ, Ivie na, wẹ na mẹ ro kua. Imẹ na zẹ. Pastor, deghẹ pastor, iran vbe ukhi, wa ya fẹfẹ ya wa na ye wa mẹ. Ivie! Ẹ na yan ẹtin dandandan wẹ I tama ọmwa rhọkpa. Ọ ma he kpẹ, ọtẹn mwẹ ni na wu. Ọtẹn mwẹ ni ghi wu nian. Eyan ni na ye mu ẹsẹ, I na wẹ tama ọmwa rhọkpa. Tama wẹ bu ọma yayi. U ma yayi, tama wẹ bu ọma yayi, emwi ne ima ru nẹ ẹ ma. Emwi ne ima ru nẹ ẹ ma, ẹ gia ghi wẹ ọma ya mwẹ yi. I ru ya tama ẹvbo wẹ ne I ta. Uwẹ ne I tama na ye a, wẹ ọ ma wu nẹ nia, ọ ma wu nẹ nia. Vbene I ta, I ta, I ta ladian, ẹmwẹ ya khian do gugui, I tama ọmwa rhọkpa wa khua. I tama ọmwa rhọkpa. Deghẹ te I ta ladian vbe ẹghẹ nii, a na ru emwi ne ọ khẹke, ẹghẹ do sẹ egbe mọ. Vbene a ma na ye vbe dọlọ yi nian, na ru emwi ne ọ khẹke, deghẹ ne uwa gha na yọ, a na yọ, ẹ khian ye vbe fo mwa, ọ dia khian. Ẹ, ọ vbe ya sẹ gba vbe chest vbe iyẹn iyẹn. Osanobua ya bọ mwẹ. Ubẹghe na wẹ, emwi hia ne ọ sunu ke do a dee, ọ khama ọkpa ẹn. Emwi ne ọ ke gbe iye dee, ọ do sẹ lọ. Rhunmwuda ọna, wẹ ya kpẹlẹ, ne u mudia ke owa. Pastor, ẹmwẹ na, te a wa gbe uwẹ wa, ẹdẹ nẹ, a gbe uwẹ wa, lahọ, u gu mwẹ gu iye ọvbokhan mwẹ guan. Ne ọ suẹn ọvbokhan mwẹ ra lu owa, ọ ya viọ property ọghe ne ọ rre owa mwẹ. Iyẹkpo, ibata, ukpowẹ, pot ne uwẹ vbe ọdọ ni ru owa, viẹ ẹmwẹ, I ghi rhie okhuo. Ọdọ na o, ẹgbẹe rhie o, I ka, I gbọdọ rhie owa, ma vbe gha rhie o, wẹ wa rhie, wẹ wa rhie owẹ. Mẹ ke tie ota ye emwa ne a zẹ, wẹ, I ya zẹ, I ya ghi ha kpọtọ agbọn, ọ gua. I ya fi sẹ wẹ, I ya su wẹ, I ya su wẹ o. I ya wẹ su wẹ. Awa, iwinna esun ẹ nọ. Esun a khian lo mi, erriọ ya lo mi. Ya khama ẹmwẹ ọkpa. Okhuo ọkpa ke ra rrọọ vbe ebe ne ọ wanrẹn. Giagia nọ. Iran na mu ẹvbo ghẹ. A ghi mu ẹvbo ghẹ, iran na mu eke ne Jesu, iran na wẹ iran ghi gbe ya gbe ẹvbo. Wẹ evbare Jesu Kristi ne Ọmiọnmwafan na na rinmwian iran ta. Uwa ya ni yan gba de emwa ni mu okhuo na na, ne ka wa gbe okhuo na na. Ọ wẹ uwa rẹn wẹ, ne a ya biẹ uwa rhan otọ, uwa ma ru oghọ. Wa sẹtin gbe ikun na fi obọ. Iran gele ghe khian, a mu oghọ iran hu. Ẹna ẹko kpa viọ viọ. Ọ na ke Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfan deba okhuo na. Evba ni Jesu Kristi na khama okhuo na, gu mwẹ, okhuo na, u ba ẹmwẹ lele, emwi ya bu ẹre da. Ẹ i dẹ egbe nuẹ, Jesu Kristi na wẹ ima okhuo na, ne ya bu ẹre. U dọna, wẹ ne ya bu ẹre da wa. Lahọ, ẹmwẹ lahọ. Ẹdẹ nẹ, a khian kpokpo ẹre wa, rhunmwuda wẹ, otu a miẹn wa fa, ọ zọ vbe ye emwi na nẹ, ọ zẹ gha bẹghe a wan wan, wẹ emwi na vbe. I wa gie, ude ne uwẹ gu imẹ na, wẹ a bọ ọtẹn uwẹ egude na. Pastor, ne imẹ vbe ya bọ, ne imẹ wa tota, ne esu vbe ya wa ghi mẹ, a bọ to a bọ. Wa vbe, wa vbe ya bọ. Mẹ gha ti rhie okhuo ne ọ tuẹ, wa solo wa, ne imẹ rhie owa, a wa gua. Kọe, imẹ a gha mu wẹ na, eh? Ke na kpa, ivie, ne I ghi rhie okhuo. Lahọ. Iye mẹ i la gu mẹ. Mẹ na vbe iran zẹ, mẹ ne ọ khin mẹ na rẹn wẹ, iran vbe iye, iran vbe iye, ọ si amẹ ne ọ gba do. Ọ vbe wẹ na rẹn wẹ, ọ bi iye, ẹ rẹn emwi ne ọ gbe ke ye, ọ na gie mẹ a zigho yọ kẹghẹ ne a dee. Ivie, ne eni nu lele ijuẹ, ọ ma rẹn ne imẹ ya tu ziga. Hey, lahọ, lahọ, ya zẹ ẹbọ nuẹn o. Ya nọ ọtakpa. Lahọ, lahọ, lahọ. Ya nọ ọtakpa. Ọ miẹn wẹ eva nọ na nia. Ke ẹdẹ a dee wẹ na fuẹn uwu na ya, wẹ tiẹn, wẹ kilo gbe kedia. Ẹdẹ ne banbanna wẹ do bẹghe, rhunmwuda ọna, ghẹ gbe Osa ye ẹse. Wa nu gha ma gbe. Gbe nu gha rre. Ọ gele ru. Osa na ya gba ya rinmwian o, rinmwian a ma ye. Osa na ya gba ya rinmwian o, rinmwian a ma ye. Yo ghi ma ya bẹ ma, idiguẹ ma ye o, gha ghi gbe ọmọ di ni diguẹ o, yo ghi ma bẹ ma o. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn afa. Baba ne baba bi yọ bi tuan. Ma kpọnmwẹ ma ru wẹ baba. Baba, wẹ uwẹ gha ma gha miẹn okhin ma kue baba, wẹ a mẹ ya kue baba. Baba ne baba, emwi ne ọ sunu ẹgbẹ nẹ kẹdẹ na dee baba, wẹ zọ vbe ne ma miẹn otọ nẹ baba. Uwu oku na ya nẹ na fọ kẹta de ma kene ni ya ke dee baba. Wẹ sẹ baba, ọ na do kpokpo ẹ baba. Baba ne baba, iwinna oko gbe iye de ne ọ ke gberra de ne ọ do sẹ egbe emọ na vbe ẹdẹ nẹ baba. Baba, ma wa bọ wa vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn afa. Ma kpokpo ẹ wa vbe ẹdẹ nẹ baba, vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn afa. Baba ne baba, gie ọ furre gha nọ baba. Baba ne baba, kẹkẹ na, kẹdẹ na baba. Gie ọmọ, emọ na khian biẹ ẹmwẹ baba. Ne ẹmwẹ okhuo baba. U ye okhuo ẹre, u ya wẹ baba. Baba ne baba, na ya ma yin wẹ baba. Ma wẹ ne ọ ma gba ne baba. Wẹ sẹ odi wa ne baba. Wẹ sẹ baba, ena ya ma nọ wẹ vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn afa. Pastor, wa khin wa kpẹlẹ wẹ, ọni yayi, ọni yayi, ọni khin. Osanobua khin ne kpokpo ma okhin. Uke egbe ne ima na gu ban, ohu na wa ru vbe ẹko wa kha. Sokpan ọmwa ne ọ kpa ne u ta, ne ọ touch mwẹ. Wẹ Osanobua gha sẹtin ye ohu ke ima ne emwa na gbẹn ya bi ima. A ghi ima ne sẹtin ye ohu khọ, ohu emwa de emwa. Ẹmwẹ ne uwa ya ghi rre zo vbe okhuo nọ vbe okhuo. Banbanna nia, ọmọ okhuo mẹ vbe ya wẹ imẹ na, ya wẹ imẹ yabọ, ọnii mẹ te a ya ghe Osanobua, iyabọ ne ọ khan mwẹ, ya bi yọ. Baba, wẹ sẹ. Praise the Lord. Wẹ sẹ, Pastor, wẹ sẹ. dẹghe.